নমস্কাৰ সকলোলৈকে স্বাগতম জনাইছো ষ্টুডেণ্ট গাইড ইউটিউব চেনেললৈ। আজি আমি বায়োলজিৰ নম্বৰ 4 নম্বৰ চেপ্টাৰটো পঢ়িম। জেনেটিক্সৰ আৰম্ভণি আজি আমি কৰিম। প্ৰিন্সিপলছ অফ ইনহেৰিটেন্স এণ্ড ভেৰিয়েশ্যন। তো আমি পৰীক্ষা আমাৰ বহুত কাষ চাপিছে। তো আমি মেইন পইণ্টবিলাক আমাৰ যিবিলাক টপিকৰ পৰা প্ৰশ্ন বেছিকৈ অহা দেখা পোৱা যায় বায়োলজিত, সেই পইণ্টবিলাকহে বেছিকৈ ফ'কাছ কৰিম। এই চেপ্টাৰটোৰ যিবিলাক টপিক আননেচেচাৰী বা বোৰ্ডত ইমান বেছিকৈ প্ৰশ্ন নাহে তেনেকুৱা টপিকবিলাক আমি বেছিকৈ গুৰুত্ব নিদিওঁ। ঠিক আছে, আমি পলম নকৰি চেপ্টাৰটো আৰম্ভ কৰোঁ। মই আশা কৰিছোঁ তোমালোকে আগৰ 3টা চেপ্টাৰ ভালকৈ চাইছা, ভালকৈ পঢ়িছা, আৰু মই যিখিনি বস্তু পঢ়াইছোঁ সকলোৱে ভালকৈ বুজি পাইছা। তো আহা আমি ষ্টাৰ্ট কৰোঁ চেপ্টাৰ নম্বৰ 4, প্ৰিন্সিপলছ অফ ইনহেৰিটেন্স এণ্ড ভেৰিয়েশ্যন। তো আমাৰ ইন্ট্ৰডাকশ্যন পাৰ্টটো আমি ইমানখিনি চাবলগীয়া তেনেকুৱা একো নাথাকে। এটা আমাৰ পইণ্ট 4.1 মেণ্ডেলছ ল অফ ইনহেৰিটেন্স। দেন আমাৰ ছেকেণ্ড আছে তোমাৰ inheritance of one gene, inheritance of two genes, sex determination, mutation and genetic disorder. এই টপিক কেইটাৰ ভিতৰত যদি মই ক'বলৈ যাওঁ সকলোতকৈ বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হৈছে জেনেটিক ডিজৰ্ডাৰ। এই টপিকটোৰ পৰাই বেছি প্ৰশ্ন অহা দেখা পোৱা যায়। ঠিক আছে, তো এতিয়া আমি আৰম্ভ কৰিব ওলাইছো। চোৱা, ইন্ট্ৰডাকশ্যন পাৰ্ট আমি নপঢ়ো। ঠিক আছে, এতিয়া প্ৰথম কথা আহিব যে 7 pairs of contrasting traits in pea plants studied by Mendel. তোমালোকক 1 মাৰ্কছৰ এটা প্ৰশ্ন সুধিব পাৰে যে মেণ্ডেলে কেইটা কন্ট্ৰাষ্টিং ট্ৰেইটছ দিছিলে বুলি যদি সোধে তোমালোকে ক'ব পাৰিব লাগিব 7 pairs of contrasting traits বুলি ক'ব পাৰিব লাগিব। তাতে কি আছিলে চোৱা, seed shape, seed color, flower color, pod shape, pod color, flower position. Seed shape, seed color, flower color, pod shape, pod color, flower position, stem height. ঠিক আছে, সেইকেইটা কেৰেক্টাৰ্ছৰ ভিতৰত দুটা ডমিনেণ্ট ট্ৰেইট আৰু ৰেচিচিভ ট্ৰেইট। ডমিনেণ্ট ট্ৰেইটৰ ক্ষেত্ৰত চিড শেপত কি কৈছে, ৰাউণ্ড আৰু ৰিংকল বুলি কৈছে। ঠিক আছে, ৰাউণ্ড শেপ ডমিনেণ্ট ট্ৰেইট, ৰেচিচিভ ট্ৰেইট ৰিংকল। চিড কালাৰত কৈছে য়েল্লো ডমিনেণ্ট ট্ৰেইট হয় আৰু গ্ৰীণ ৰেচিচিভ ট্ৰেইট হয়। ফ্লাৱাৰ কালাৰত কৈছে ভায়লেট এণ্ড হোৱাইট। পড শেপত কৈছে ফুল এণ্ড কনষ্ট্ৰিক্টেড। পড কালাৰত কৈছে গ্ৰীণ এণ্ড য়েল্লো। ফ্লাৱাৰ পজিশ্যনত কৈছে এক্সাইল এণ্ড টাৰ্মিনেল। ষ্টেম হাইটত কৈছে টল এণ্ড ডৱাৰ্ফ। তো তোমালোকে ৰাউণ্ড ৰিংকল, য়েল্লো গ্ৰীণ, ভায়লেট হোৱাইট, ফুল কনষ্ট্ৰিক্টেড, গ্ৰীণ য়েল্লো, এক্সিয়েল টাৰ্মিনেল, টল এণ্ড ডৱাৰ্ফ, এই 7 pairs of contrasting traits তোমালোকে মনত ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰিবা, যিখিনি তোমালোকৰ পৰীক্ষাত কেতিয়াবা সুধি দিব পাৰে 2 marks কুৱেশ্যন, যে মেণ্ডেলে যে কন্ট্ৰাষ্টিং ট্ৰেইট 7টা দিছিলে তোমালোকে লিখিব দিব পাৰে কি কি আছিলে। তো তোমালোকে এইখিনি বস্তু লিখিব পাৰিব লাগিব। ঠিক আছে, তাৰপিছত চাবা 4.1ত আমাৰ দিছে যে মেণ্ডেলছ ল অফ ইনহেৰিটেন্স। এই টপিকটোৰ পৰা এটা 1 marks কুৱেশ্যন আহিব পাৰে যে গ্ৰেগৰ মেণ্ডেল কণ্ডাক্টেড হাইব্ৰিডাইজেশ্যন এক্সপেৰিমেণ্ট অন গাৰ্ডেন পিচ ফৰ 7 years। কোনে তেতিয়াহ'লে কৰিছিলে? গ্ৰেগৰ মেণ্ডেল। আৰু ইয়েৰটো তোমালোকে মনত ৰাখিবা, ইয়েৰটোক লৈও কেতিয়াবা প্ৰশ্ন সোধে। নিটত এটা প্ৰশ্ন আহিছিলে এই চনটোক লৈ। ঠিক আছে, তো মনত ৰাখিবা। ঠিক আছে, মেণ্ডেলছ ল অফ ইনহেৰিটেন্স। যিহেতু আমাৰ মেইন টপিকবিলাক আমি বেছি ফ'কাছ কৰিব বিচাৰি আছো, সেইকাৰণে তোমালোকে কি কৰিবা, যিবিলাক ইন্ট্ৰডাকশ্যনত থকা টপিক সেইবিলাক স্কিপ মাৰি পঢ়িবা, সেইবিলাক ইমান এটা জৰুৰী নহয়। ঠিক আছে, কন্ট্ৰাষ্টিং ট্ৰেইটছ ষ্টাডিড বাই মেণ্ডেল ইন পি। আৰু এটা কথা, আৰু মেণ্ডেলে যে সেই কন্ট্ৰাষ্টিং ট্ৰেইটছ বিলাক যে ষ্টাডি কৰিছিলে কোনটো প্লেণ্টৰ ওপৰত কৰিছিলে বুলি যদি তোমালোকক সোধে, তোমালোকে ক'ব পাৰিব লাগিব যে পি প্লান্টৰ ওপৰত। পি আমাৰ মটৰ মাহ বা মটৰৰ ওপৰত কৰিছিলে পি। ঠিক আছে, তো ষ্টেম হাইট, টল এণ্ড ডৱাৰ্ফ, মই আকৌ কৈছো 7 pairs of contrasting characters, ষ্টেম হাইট, টল এণ্ড ডৱাৰ্ফ, ফ্লাৱাৰ কালাৰ ভায়লেট এণ্ড হোৱাইট, ফ্লাৱাৰ পজিশ্যন এক্সাইল এণ্ড টাৰ্মিনেল, pod shape inflated and constricted, pod color green and yellow, seed shape round and wrinkle, seed color yellow and green. ঠিক আছে, তো এইখিনি হৈছে আমাৰ কন্ট্ৰাষ্টিং ট্ৰেইট ষ্টাডিড বাই মেণ্ডেল ইন পি। ইনহেৰিটেন্স অফ ওৱান জিন। তো সেই ইনহেৰিটেন্স অফ ওৱান জিনত যিবিলাক বস্তু লিখা আছে সেইবিলাক জাষ্ট তোমালোকে যদি পঢ়ি যোৱা লাইন বাই লাইন, জাষ্ট বুজাৰ বস্তু আছে, কোনো তেনেকুৱা পৰীক্ষাত নাহে প্ৰশ্ন, সেইখিনি বস্তু তোমালোকেও পাৰিবা। ঠিক আছে, তাৰপিছত এইবিলাক বস্তু তোমালোকে পুনিত স্কোৱার, এইটো এটা ইম্পৰ্টেন্ট হয়, 1 marks কুৱেশ্যন আহিব পাৰে। এইবিলাক যে আমাৰ ট্ৰেইট বিলাক যে তোমাৰ এইটো চোৱা, এই পুনিত স্কোৱার ইউজ টু আন্ডাৰষ্টেণ্ড এ টিপিকেল মনোহাইব্ৰিড ক্ৰছ কণ্ডাক্টেড বাই মেণ্ডেল বিটুইন ট্ৰু ব্ৰিডিং
tall plants and true breeding dwarf plants. তো প্ৰথম কথা তোমালোকে আৰু এটা বস্তু মনত ৰাখিবা যে ইনহেৰিটেন্স অফ ওৱান জিনত আমাৰ যিটো পাইছো আমি ইনহেৰিটেন্স অফ ওৱান জিন law of inheritance বা ওৱান জিন ইনহেৰিটেন্স অফ ওৱান জিনৰ তোমালোকৰ ফেনোটাইপিক ৰেচিঅ এণ্ড জিনোটাইপিক ৰেচিঅটো মনত ৰাখিবা ফেনোটাইপিক ৰেচিঅ হৈ গ'ল আমাৰ 3:1 ঠিক আছে আৰু জিনোটাইপিক আমাৰ ৰেচিঅ হৈ গ'ল 1:2:1 এইকেইটা মনত ৰাখিবা তোমালোকে ফেনোটাইপিক ৰেচিঅ 3:1 জিনোটাইপিক ৰেচিঅ 1:2:1 তোমালোকে মনত ৰাখিবা আৰু 3:1 ত এটো কি হ'ব 3 মানে হৈ গ'ল tall আৰু 1 মানে হৈ গ'ল তোমাৰ dwarf ঠিক আছে tall আৰু dwarf 3:1 1:2:1 ঠিক আছে তো এইখিনি বস্তু তোমালোকে নিজে পঢ়িলেও পাৰিবা এইখিনি বস্তুত একো ক'বলগীয়া নাই আমি ইম্পৰ্টেন্ট পইণ্ট বিলাক চাম ল অফ ডমিনেন্স তিনটা পইণ্ট কৈছে যে characters are controlled by discrete units called factors characters বিলাক যি ইউনিট মানে যি কন্ট্ৰোল কৰে সেইবিলাকক ফ্যাক্টৰস বুলি কৈছে ফ্যাক্টৰস occurs in pairs আৰু ফ্যাক্টৰস বিলাক সাধাৰণতে পেয়াৰত থাকে ঠিক আছে in a dissimilar pair of factors one member of the pair dominate the other recessive law of segregation law of dominance এইখিনি বস্তু তোমালোকেও পঢ়ি ল'ব পাৰিবা incomplete dominance এই বস্তুটো চোৱা incomplete dominance important মই যিখিনি বস্তু ইম্পৰ্টেন্ট আকৌ কৈছো যিখিনি বস্তু ইম্পৰ্টেন্ট সেইখিনি বস্তুত মই বেছিকৈ ফোকাস দিব বিচাৰিছো the incomplete dominance এটা চাবা when experiments on peas were repeated using other traits in other plants it was found that sometimes the F1 had a phenotype that did not resemble either of the two parents and was in between the two the inheritance of flower color in the dog flower snapdragon anthurium species is a good example to understand incomplete dominance in a cross between true breeding red flower RR true breeding red flower RR true breeding white flower এইখিনি বস্তু তোমালোকে পঢ়ি লবা দেই এখিনিত আমি এনে সময় নষ্ট কৰিলে লাভ নাই কিন্তু এটা বস্তু মনত ৰাখিবা ইনকমপ্লিট ডমিনেন্সত incomplete dominance or আমাৰ phenotypic ratio হৈ গ'ল আমাৰ 1:2:1 ঠিক আছে আৰু genotypic ratio হৈ গ'ল আমাৰ 1:2:1 এতিয়া তোমালোকে এটা বস্তু চাবা ইনকমপ্লিট ডমিনেন্সৰ ক্ষেত্ৰত ফিনোটাইপিক ৰেচিঅ আৰু জিনোটাইপিক ৰেচিঅটো একেই হয় মই আকৌ এবাৰ কৈছো চাবা ইনকমপ্লিট ডমিনেন্সৰ ক্ষেত্ৰত ফিনোটাইপিক ৰেচিঅ আৰু জিনোটাইপিক ৰেচিঅ দুয়োটা একেই হয় মই আকৌ এবাৰ কৈছো ফেনোটাইপিক ৰেচিঅ এণ্ড জিনোটাইপিক ৰেচিঅ দুটা বস্তু একেই হয় কিহৰ ক্ষেত্ৰত ইনকমপ্লিট ডমিনেন্সৰ ক্ষেত্ৰত 1 মাৰ্কস কোৱেশ্চন বা তোমালোকক কেতিয়াবা এমসিকিউ দিব পাৰে ঠিক আছে আৰু তাতে তোমালোকৰ কেতিয়াবা ট্ৰু এণ্ড ফলছ ষ্টেট ট্ৰু এণ্ড ফলছ তেনেকুৱা প্ৰশ্ন দিব পাৰে তো সেইটো বস্তু মনত ৰাখিবা ঠিক আছে আৰু যাই কি নহওক তাৰ পিছত আমি আগবাঢ়ো co-dominance important topic এটো অলপ মনত ৰাখিবা co-dominance table showing the genetic basis of blood grouping in human population so co-dominance blood grouping is a example of কি তেতিয়া হলে co-dominance blood grouping is an example of co-dominance মনত ৰাখিবা ঠিক আছে তো এইখিনি তোমালোকে blood types of offspring যিখিনি আছে IA চোৱা parent 1 or মই থুলমুলকে কৈ দিছো চাবা যদি parent 1 ৰ যদি এলিলত IA হয় আৰু এলিল 2 that means parent 2 ৰো যদি IA হয় তেতিয়া কি হোৱাৰ সম্ভাৱনা থাকে জিনোটাইপ অফস্প্ৰিংৰ A হোৱাৰ সম্ভাৱনা থাকে যদি AIANIB হয় দেন IAIB লাগি AB হ'ব পাৰে ঠিক আছে তাৰ পিছত IA আৰু সৰু স্মল I থাকিলে কি হ'ব পাৰে কেৱল A হ'ব পাৰে ঠিক তোমালোকে তেনেকে পঢ়িলে বস্তুখিনি বুজি পাবা এইখিনি বস্তু বহুত বেছি টান নহয় যিখিনি বস্তু তোমালোকে পঢ়িলে বুজি পাবা ভালকে পঢ়িলে তোমালোকে এইখিনি বস্তু আইডিয়া পাই যাবা ঠিক আছে তাৰ পিছত চাবা inheritance of two genes আমি আগত চালো one gene এতিয়া আমি চাইছো two genesত তোমালোকে phenotypic ratio টো মনত ৰাখিবা যে 9:3:1 ঠিক আছে inheritance of two gene results of a dihybrid cross এটো হৈ গ'ল আমাৰ
ডাইহাইব্ৰিড কোষৰ ৰেচিঅ' আৰু কি ৰেচিঅ' ফিনোটাইপিক ৰেচিঅ' ফিনোটাইপিক ৰেচিঅ' হৈ গ'ল আমাৰ এইটো ঠিক আছে তাৰপিছত চাবা ল অফ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট এছৰ্টমেণ্ট ক্ৰম'জমেল থিয়ৰী অফ ইনহেৰিটেন্স এইবিলাক বস্তু তোমালোকে নিজে চাবা ইমান প্ৰশ্ন এইবিলাক টপিকৰ পৰা নাহে আমি যিখিনি টপিকৰ পৰা আহে এইটো বস্তু এটা চাবা এতিয়া ক্ৰম'জমেল থিয়ৰী অফ ইনহেৰিটেন্স বুলি কোৱাৰ পিছত এইখিনিৰ পৰা এটা কথা চাবা Satan and Boveri argued that the pairing and separation of a pair of chromosomes would lead to the segregation of a pair of factors they carried. Satan united the knowledge of chromosomal segregation with Mendelian principles and called it chromosomal theory of inheritance. Chromosomal theory of inheritance. Satan and Boveri argued that the pairing and separation of a pair of chromosomes would lead to the segregation of a pair of factors they carried. Satan united the knowledge of chromosomal segregation and Mendelian principles and called it the chromosomal theory of inheritance. তেতিয়াহ'লে আমি গম পালো যে chromosomal theory of inheritance কোনে দিছিলে Satan and Boveri. Satan and Boveri. আমি গম পালো যে ক্ৰম'জমেল থিয়ৰী অফ ইনহেৰিটেন্স কোনে দিছিলে Satan and Boveri ঠিক আছে মনত ৰাখিবা 1 মাৰ্কস কোৱেশ্চন আহিব পাৰে ঠিক আছে chromosomal theory of inheritance following the synthesis of ideas experimental verification of the chromosomal theory of inheritance by Thomas Hunt Morgan and his colleagues led to discovering the basis for the variation that sexual reproduction produced. Morgan worked with the tiny fruit flies তেতিয়াহ'লে থমাস হান্ট মৰ্গেন 1 মাৰ্কস কোৱেশ্চন আহিব পাৰে কি কৰিছিলে তেওঁ কাম কৰিছিলে ড্ৰসোফিলা মেলেনোগেষ্টাৰ ফ্ৰুইট ফ্লাই ওপৰত কাম কৰিছিলে which were found very suitable for such studies মানে ড্ৰসোফিলা মেলেনোগেষ্টাৰ বা ফ্ৰুইট ফ্লাই ষ্টাডি কৰিবৰ কাৰণে সাইন্টিফিক ষ্টাডি কৰিবৰ কাৰণে বহুত ভাল হয় সেইটো কাৰণে কি কৰিছিলে ড্ৰসোফিলা মেলেনোগেষ্টাৰৰ ওপৰত ষ্টাডি কৰিছিলে ঠিক আছে তো তাৰ পিছত চাবা which were found very suitable for such studies they could be grown on the simple synthetic medium in the laboratory they complete their life cycle in about 2 weeks and a single mating could produce a large number of progeny flies also there was a clear differentiation of the sexes the male and the female flies are easily distinguishable also it has many types of hereditary variations that can be seen with low power microscopes ঠিক আছে তো এইখিনি বস্তু তোমালোকে নিজে পঢ়িলেও বুজি পাবা ইয়াত বুজাবলগীয়া একো নাই লিংকেজ এণ্ড ৰিকম্বিনেশ্যন টপিকটো বহুত বেছিও ইম্পৰ্টেণ্ট নহয় ফৰ দ্য বোৰ্ড এক্সাম পাৰপজেছ তো তোমালোকে যদি বিচাৰা ভালকে নিজে পঢ়ি ল'বা আমি তাৰ পিছত চাম পলিজেনিক ইনহেৰিটেন্স বেষ্ট বহুত ভাল টপিক হয় তোমালোকৰ শৰ্ট নোটছ আহিব পাৰে আমি যিখিনি বস্তু লাগে সেইখিনিতে বেছি ফকাস দিম যিখিনিৰ পৰা প্ৰশ্ন বেছিকৈ অহা দেখা পোৱা যায় সেইখিনি বস্তুতে মই বেছিকৈ ফকাস দিব বিচাৰিছো সেইটো কাৰণে তোমালোকে চাবা যে পলিজেনিক ইনহেৰিটেন্স চাবা Mendel studies mainly describe those traits that have distinct alternate forms such as flower color which are either purple or white. But if you look around, you will find that there are many traits which are not so distinct in their occurrence and are spread across the gradient. For example, in humans, we don't just have tall or short people as two distinct alternatives but a whole range of possible heights. Such traits are generally alternatives but a whole range of possible heights. Such traits are generally controlled by 3 or more genes. 3 or more genes and are thus called as the polygenic traits. তোমালোকে এটা ক্যাৰেক্টাৰ যেতিয়া কেবাটাও জিনে কন্ট্ৰোল কৰে তাকে কোৱা হয় polygenic inheritance বুলি 3 or more genes ঠিক আছে মনত ৰাখিবা genes human skin color is another classic example দেখিছানে human skin color তো polygenic inheritance polygenic inheritance or তোমাৰ example হৈ গ'ল তেতিয়াহ'লে কি skin color
আমাৰ মানুহ যে বগা হয় কিছুমান অকমান কলা বৰণৰ হয় তো সেই স্কিন কালাৰটো পলিজেনিক ইনহেৰিটেন্স হয় বুলি কৈছে কাৰণ সেই স্কিনৰ যে কালাৰ হয় সেই কেৰেক্টাৰটো কন্ট্ৰোল কৰিবৰ কাৰণে দুটা বা তাতোতকৈ বেছি ধৰণৰ জিনছ ৰেসপন্সিবল হয় সেই কাৰণে তাক পলিজিন মানে তোমালোকে বুজি পাইছা আৰু পলি মিন্স বহুত মানে বহুত ধৰণৰ জিন লগ লাগি এটা কেৰেক্টাৰিষ্টিকৰ কাৰণে কাম কৰিছে সেইটোকে কোৱা হ'ব পলিজেনিক ইনহেৰিটেন্স ঠিক আছে তো আমাৰ পলিজেনিক ইনহেৰিটেন্সৰ ক্ষেত্ৰত সেইটো আহিলে আমাৰ স্কিন কালাৰ তোমালোকে বুজি পালা ঠিক আছে তাৰ পিছত কি কৈছে চোৱা human skin color is another classic example for this in a polygenic trait the phenotype reflects the contribution of each allele that is the effect of each allele is additive to understand this better let us assume that three genes A B C control skin color দেখিছানে তিনটা জিনৰ কথা কৈছে A B আৰু C যিনে কি স্কিনৰ কালাৰটো কন্ট্ৰোল কৰে in human with the dominant forms of A B C responsible for dark skin color capital A capital B capital C are responsible for the dark skin color and that with the all recessive alleles small a small b small c will have the lightest skin color to a b b c c এটা আমাৰ কি বুলি কৈছে dark skin color dark আৰু small a small b small c আমাৰ lightest ঠিক আছে তাৰ পিছত চাবা lightest hamar boli kole as expected the genotype with the three dominant alleles and three recessive alleles will have an intermediate skin color in this manner the number of each type of allele in the genotype would determine the darkness or lightness of the skin in an individual to ami eta kotha gom palu tumalokok jodi kunubai khudheu je give an example of polygenic inheritance tumaloke kobo pariba je human skin color is a proper example of polygenic inheritance thik ase next topic amar short notes ahibo pare এইটো তোমালোকৰ 3 মাৰ্কস কোৱেশ্চন আহিব পাৰে দেই নহলে 2 মাৰ্কস কোৱেশ্চন আহিব পাৰে 100% সিওৰ আহিব পাৰে 3 মাৰ্কস নহলে 2 মাৰ্কস আহিব পাৰে যে পলিজেনিক ইনহেৰিটেন্স কি হয় পলিজেনিক ইনহেৰিটেন্স ডিফাইন কৰিবলৈ আহিব পাৰে তুমি সিম্পল পলিজেনিক ইনহেৰিটেন্স মানে লিখিব পাৰা যে কোনোবা এটা কেৰেক্টাৰিষ্টিক ফিচাৰ ডিফাইন কৰিবৰ কাৰণে যেতিয়া দুটাতকৈ বেছি ধৰণৰ জিন জড়িত হৈ থাকে সেইটোকে পলিজেনিক ইনহেৰিটেন্স বুলি কোৱা হয় আৰু এটা ভাল উদাহৰণ হৈছে মানুহৰ ছাল বা স্কিন হিউম্যান স্কিন তো দি দিব পাৰা capital A capital B capital C denotes the darkest skin color dominant and lightest skin color তোমার হবো small a small b small c that's enough for this 3 marks নহলে 2 marks question তোমালোকে পাই যাবা ঠিক আছে then aha pleiotropy very much important hoise pleiotropy we have so far seen the effect of a gene on a single phenotype or trait there are however instances where a single gene can exhibit multiple phenotypic expression such a gene is called as a pleiotropic gene to ulta hoy ako ebar swa we have so far seen the effect of a gene on a single phenotype or trait there are however instances where a single gene can exhibit multiple phenotype expression single eta gene kebatao kaam koribo pare eta bostu saba পলিজেনিক ইনহেৰিটেন্সৰ ক্ষেত্ৰত কি আছিল কেবাটাও জিন লগ লাগি এটা কেৰেক্টাৰিষ্টিক ফিচাৰ হৈছিল চাবলৈ বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিবা পলিজেনিক ইনহেৰিটেন্সত কেবাটাও জিনৰ কামৰ ফলত সহায়ৰ ফলত কোনোবা এটা কেৰেক্টাৰিষ্টিক যেনেকে A B C ৰ ফলত আমি পাইছিলো স্কিন কালাৰ পাইছিলো পলিজিন কেবাটাও জিন পলিজিন লগ লাগি কিবা এটা হৈছিলে আমাৰ ওলোটাটো কৈছে প্লেইঅট্ৰপিৰ ক্ষেত্ৰত এটা জিনৰ বেলেগ ধৰণৰ ফাংচন থাকিব পাৰে 1 2 3 বস্তু এটা বস্তুৰ পৰা যেতিয়া তিনিটা ফাংচনিং হৈছে সেইটোকে কি কব প্লেইঅট্ৰপি কব আৰু পলিজেনিক ইনহেৰিটেন্সৰ অপোজিট হৈছে প্লেইঅট্ৰপি চোৱা we have so far seen the effect of a gene on a single phenotype or trait there are however instances where a single gene can exhibit multiple phenotypic expression এটা single gene বহুত ধৰণৰ multiple মানে phenotypic expression দিব পাৰে such a gene is called as a pleiotropic genes the underlying mechanism of pleiotropy is most
Cases is the effect of a gene on metabolic pathways which contribute towards different phenotypes. An example of this is the disease phenylketonuria. Phenylketonuria, which occurs in humans. The disease is caused by mutation in the gene that codes for the enzyme phenylalanine hydrolase. Single gene mutation. This manifests itself through phenotypic expression characterized by mental retardation and a reduction in hair and skin পিগমেন্টেশন চোৱা এটা উদাহৰণ প্লেঅট্ৰপিৰ হৈ গ'ল ফিনাইল কিটনুৰিয়া মনত ৰাখিবৰ কাৰণে মই এটা ট্ৰিক দিছো পি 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 মনত ৰাখিবা পি পি ফিনাইল কিটনুৰিয়া হৈছে an example of pleiotropic gene ঠিক আছে আৰু সেই pleiotropic gene যেটো ফিনাইল কিটনুৰিয়াত কি বুলি কৈছে চাবা which occurs in humans. The disease is caused by mutation in the gene that codes for the enzyme. এনেকটা জিনত মিউটেশন হয় যেটো জিনে enzyme phenylalanine hydrolase single gene mutation যেটো জিনে কোড কৰে phenylalanine hydrolase single সেই জিনটোত মিউটেশন হয় সালসলনি হয় তাৰ ফলত কি হ'ব পাৰে mental retardation reduction in hair and skin pigmentation তো সেইটো কাৰণে এটা কি বুলি কৈছে প্লেঅট্ৰপি বুলি কৈছে তো মই আশা কৰিছো পলিজেনিক ইনহেৰিটেন্স আৰু প্লেঅট্ৰপি সকলোৱে বুজি পাইছা পলিজেনিক ইনহেৰিটেন্স আৰু প্লেঅট্ৰপি মই আশা কৰিছো সকলোৱে বুজি পাইছা তাৰ পিছত আমি চাম এতিয়া সেক্স ডিটাৰমিনেশন এটো বহুত এটা ভাল টপিক হয় সেক্স ডিটাৰমিনেশন এটা বহুত ভাল টপিক হয় আমি সেক্স ডিটাৰমিনেশনটো চাবা The mechanism of sex determination has always been a puzzle before the genetics. Sex determination মানে আমাৰ মতা হয় বা মাইকী হয় কেনেকে কি হয় সেই বস্তুটোৰ কথা কৈছে যে এজন ল'ৰা কেনেকুৱা ধৰণৰ জেনেটিক ৰিকম্বিনেশ্যন থাকিব পাৰে ভিতৰত বা জেনেটিক কম্পজিশ্যন থাকিব পাৰে এজনী ছোৱালীৰ কেনেকুৱা থাকিব পাৰে বা কেনেকুৱা স্পাৰ্ম আৰু অভাম সংলগ্ন হোৱাৰ পিছত ল'ৰা হ'ব নে ছোৱালী হ'ব সমস্ত বস্তুখিনি ক'ত সোমাই থাকে সেক্স ডিটাৰমিনেশ্যনত সোমাই থাকে তো আমি সেইটো বস্তু চাম চাবা এতিয়া The mechanism of sex determination has always been a puzzle before the genetics. The initial clue about the genetic chromosomal mechanism of sex determination can be traced back to some of the experiments carried out in insects. In fact, the cytological observations made in a number of insects led to the development of the concept of genetic chromosomal basis of sex determination. Henkin, very important. 1 marks question আহিব পাৰে হেংকিং 1891 হেংকিন 1891 sex determination হেংকিন 1891 হেংকিন মনত ৰাখিবা হেংকিন 1891 could trace a specific nuclear structure all through spermatogenesis in a few insects, and it was also observed by him that 50% of the sperm received 50% of the sperm received the structures after spermatogenesis, whereas the other 50% sperms did not receive it. Hankin gave a name to this structure as an X body, but he could not explain its significance. Further investigations by other scientists led to the conclusion that the X body of Hankin was in fact a chromosome, and that is why it was given the same X chromosome. It was also observed that in a large number of insects, the mechanism of sex determination is of XO type, that is, all X bear an additional X chromosome besides the other chromosomes autosomes. On the other hand, some of the sperms bear X chromosome, whereas some do not. Eggs fertilized by sperm having an X chromosome become female, and those fertilized by sperms that do not have an X chromosome become males. Do you think the number of chromosomes in the male and female are equal? Due to the involvement of X chromosomes in the determination of sex, it was designed to be the sex chromosome. And the rest of the chromosome were named as autosomes. Grasshopper is an example of XO-type sex determination in which the males have only XX besides the autosomes, whereas females have of X chromosome, pair of X chromosome. এটা কথা চাবা তোমালোকে determination of sex প্ৰথম আমি পালো XO type,
O টাইপ ঠিক আছে আৰু আমি ইয়াৰ এক্সাম্পল গম পালো গ্ৰাছহপাৰ মনত ৰাখিবা গ্ৰাছহপাৰ ঠিক আছে তাৰপিছত ইয়াতে মানে ঘটনা এটা এনেকুৱা হৈছে কি হৈছে চাবা ডিটাৰমিনেশ্যন অফ সেক্স বাই ক্ৰমোজম ডিফাৰেন্সেস AB both in humans and Drosophila the female has a pair of X chromosome homogamic যাক কয় homo means একেই XX chromosome যেটা ফিমেলত XX chromosome থাকে সেইটো কোৱা হয় homogamic ঠিক আছে আৰু তাতে কি হৈছে ফিমেলৰ এটা পেয়াৰত homogamic থাকে চোৱা এইটো XX XX ঠিক আছে তো এই দুটাৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ কি হৈছে XX আছে নে ঠিক আছে তাৰ পিছত এটা কথা কৈছে চাবা the female has a pair of XX chromosomes homogamic and a male XY heterogamic XY এই দুটা হৈ গ'ল heterogamic আৰু এই দুটা হৈ গ'ল homogamic যেহেতু একেই ঠিক আছে সেইটোকে আমাৰ ওপৰত এক্সাম্পল দি দেখাইছে ঠিক আছে তাৰ পিছত চৰাইৰ ক্ষেত্ৰত কিন্তু উল্টা হয় যেটো আমি অলৰেডি পঢ়িব গৈ আছো in many birds female has a pair of dissimilar chromosomes ZW ফিমেলে ZW থাকে আৰু মেলত কি থাকে homogamic ZZ থাকে in case of birds human and Drosophila তকৈ ওলোটা হয় সাধাৰণতে মহিলাৰ ক্ষেত্ৰত কি থাকে XX ক্ৰমোজম ফিমেলত মানে মহিলাত থাকে আৰু XY মতা মানুহত থাকে ঠিক তেনেকুৱা ধৰণৰ ড্ৰসোফিলাত মেলানোগ্লাষ্টাৰত কি থাকে আমাৰ XX ফিমেলত থাকে XY মেলত থাকে কিন্তু চৰাইৰ ক্ষেত্ৰত ওলোটা হয় মেলত কি থাকে চৰাইৰ ক্ষেত্ৰত মেলত থাকিব ZZ আৰু ZW থাকিব ফিমেলত য'ত নেকি আমাৰ মানুহ বা ড্ৰসোফিলাৰ সৈতে ওলোটা হয় ঠিক আছে এতিয়া আমি প্ৰথম এটা কথা গম পালো XO টাইপ যেটো আমি গ্ৰাছহপাৰৰ কথা পালো ঠিক যেনেকে মানে আমাৰ মেলানোগ্লাষ্টাৰ ড্ৰসোফিলাৰ ক্ষেত্ৰত XY আছে ঠিক তেনেকে গ্ৰাছহপাৰত তোমাৰ XO বুলি কৈছে যেটো নেকি সিমিলাৰ উইথ হিউম্যান বিং ঠিক আছে The observation led to the investigation a number of species to understand the mechanism of sex determination in number of other insects and mammals include man XY type of sex determination is seen where both male and female have same number of chromosomes among the males an X chromosome is present but its counterpart is distinctly smaller এখিনি বস্তু তোমালোকে নিজে পঢ়ি ল'ব পাৰিবা ঠিক আছে ষ্টুডেন্টস ফিমেল হেটাৰগমি মেল হেটাৰগমি এইটো 1 মাৰ্কস কোৱেশ্চন আহিব পাৰে মই এবাৰ এখিনি এবাৰ পঢ়াই দেখাই দিছো চাবা In the above description you have studied about two types of sex determination mechanism XO type and XY type আমি প্ৰথম পালো XO type আৰু XY type ঠিক আছে সেইটো কি বুলি কৈছে চোৱা but in both cases male produce two different types of genes either with or without X chromosome তো ইয়াতে কি হৈছে নহয় XO আছে বা নহয় XY আছে in case of male ঠিক আছে আৰু ফিমেলত কি আছে XX আছে ঠিক আছে এই বস্তুটো চাবা বুজিব চেষ্টা কৰিবা either with or without X chromosome or some gametes with X chromosome and some with Y chromosome such types of sex determination mechanism is designed to be an example of male heterogamy তেতিয়া হলে আমি এটা কথা গম পালো XO and XY যেহেতু তাতে মেলত XO থাকিব নহলে XY থাকিব আৰু ফিমেলৰ ক্ষেত্ৰত XX থাকিব সেইটো কাৰণে তাক কি বুলি কোৱা হয় মেল হেটেৰোগেমি বুলি কোৱা হয় মেল হেটেৰোগেমি কিয়নো কোৱা হয় কাৰণ তাতে মেলত একেই নাই হেটেৰোগেমি সেইটো কাৰণে কৈছে আৰু যদিহে ফিমেলৰ ক্ষেত্ৰত বেলেগ হলেতেন সেইটো কোৱা হলেতেন ফিমেল হেটেৰোগেমি এটা তোমালোকে আমি নেক্সট পেজত নোযোৱাকৈ ক'ব পাৰিবা যে ফিমেল হেটেৰোগেমিৰ এক্সাম্পল হৈ গ'ল তেতিয়া হলে কি বাৰ্ডছ যেহেতু তাতে ফিমেলত কি থাকিব জেড আৰু ডব্লিউ থাকিব ঠিক আছে তো আমি সেইটো বস্তুই চাম এতিয়া চাবা are produced by females in order to have ৰবা আমি আগত থাকি আহিলে এখিনি চাব লাগিব in some other organisms example birds
A different mechanism of sex determination is observed. In this case, the total number of chromosomes is same in both male and females, but two different types of fragments, different types of gametes in terms of the sex chromosomes are produced by females. That is female heterogamy. কারণ ফিমেলৰ ক্ষেত্ৰত আহি গ'ল ZW আৰু মেলৰ ক্ষেত্ৰত আহি গ'ল ZZ. তো ইয়াত ZZ আছে কাৰণে হোমোগেমাছ আছে, কিন্তু ইয়াতে বেলেগ বেলেগ জিন আছে কাৰণে ক্ৰমোজম আছে কাৰণে হেটেৰোগেমাছ হৈ গ'ল। তো birds are the example of female heterogamy. তো মই আশা কৰিছো তোমালোকে সকলোৱে বুজিছা। In order to have a distinct with the mechanism of sex determination described earlier, the two different sex chromosomes of a female bird has been designated to be the ZW chromosome. In these organisms, the females have one Z and one W chromosomes, whereas males have a pair of Z chromosomes besides the autosomes. That's why female heterogamy. তো এইটো আমাৰ birds হৈ গ'ল female heterogamy. তাৰপিছত সেক্স ডিটাৰমিনেশ্যন হিউমেন, তো এইটো আমাৰ মই শ্বৰ্টলি দেখাই দিছো, তোমালোকক অলৰেডি কৈ দিছো। এক্স ৱাই মেলত থাকে, এক্স এক্স ফিমেলত থাকে, ইয়াৰ পৰা আহিলে এক্স ৱাই আৰু ইয়াৰ পৰা এটাই জিন আহিলে এক্স এক্স, ঠিক আছে। এইটো আমাৰ মেল, এইটো আমাৰ ফিমেল। তো কি হ'ব এক্স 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 ৱাই, আকৌ ফিমেল আৰু মেল। তো 50% ইয়াত আৰু ইয়াতে 50%। মানে আমাৰ এগৰাকী মানুহ যেতিয়া গৰ্ভত থাকে, এটা বাচ্চা গৰ্ভত থাকে, ল'ৰা হোৱা বা ছোৱালী হোৱাৰ সম্ভাৱনা 50-50% থাকে। হয়তো ল'ৰা হ'ব নহ'লে ছোৱালী হ'ব। আৰু সেই জেনেটিকেল ক্ৰছটো আমাৰ কেনেকে হ'ল, মেলৰ ক্ষেত্ৰত দেউতাকৰ এক্স ৱাই, মাকৰ এক্স এক্স, দেউতাকৰ পৰা এক্সও আহিলে ৱাইও আহিলে, মাকৰ পৰা কেৱল এক্স আহিলে, ঠিক আছে। তো যেতিয়া যদি কিবা কাৰণত মাকৰ ফালৰ পৰা এক্স অহাৰ লগত দেউতাকৰ ৱাই মিলিত হ'ল বা সংযোগ হ'ল, তেতিয়া কি হ'ব, ল'ৰা হ'ব এক্স ৱাই। আৰু যদি দেউতাকৰ ফালৰ পৰা অহা এক্সৰ লগত মাকৰ ফালৰ পৰা অহা এক্সে লগ লাগে, তেতিয়া কি হ'ব, ফিমেল হ'ব, ঠিক আছে। তো এইখিনি বস্তু তোমালোকে সেক্স ডিটাৰমিনেশ্যন ইন হিউমেনৰ ক্ষেত্ৰত মই শ্বৰ্টকে বুজাই দিলো। এই বস্তুটো ডায়াগ্ৰামেটিকেলি যদি এনেকৈ তোমালোকে লিখি আহিব পাৰা, ফুল মাৰ্কছ তোমালোকে পাবা, ঠিক আছে। তো সেক্স ডিটাৰমিনেশ্যন ইন হানি বিটো উল্টা হয়, যিটো বস্তু তোমালোকে নিজে পঢ়ি ল'বা, ইমান টান নহয়, একেই বস্তু কিন্তু উল্টা হয়, ঠিক আছে। তো উল্টা হয় বস্তুটো পঢ়িলেই গম পাবা। তথাপিও মই এবাৰ যদি বিচাৰা পঢ়ি দিছো। Sex determination in human bee, honeybee, sorry. Sex determination in honeybee. The sex determination in honeybee is based on the number of sets of chromosomes an individual receives. And offspring formed from the union of a sperm and egg develops as a female queen or worker, and an unfertilized egg develops as a male drawn by means of parthenogenesis. This means that the males have half of the number of the chromosome than that of the female. The females are diploid, having 32 chromosomes, and males are haploid, that is having 16 chromosomes. This is called as haplodiploid sex determination system and has special characteristic features such as the males produce sperms by mitosis. They do not have father and thus cannot have sons, but have a grandfather and can have grandsons. How is the sex determination mechanism different in the birds, in sperm or the egg responsible for the sex of the chicks? ঠিক আছে, তো আমি এইখিনি বস্তু তোমালোকে পঢ়িলে গম পাবা। তো মিউটেশনৰ ওপৰত, ঠিক আছে। তো মিউটেশন is a phenomenon which results in alternation of DNA sequences and consequently results in changes in the genotype and the phenotype of an organism. In addition to recombination, mutation is another phenomenon that leads to variation in DNA. তো মিউটেশন মানে হৈছে DNA ত কিছুমান হোৱা খাল খলনি, যিবিলাকত চেঞ্জেছ কিছুমান আহে, হয়তো ডিলিশন হ'ব পাৰে, নাইকিয়া হৈ যাব পাৰে, এডিশন হৈ যাব পাৰে, সাবষ্ট্ৰেকশন হৈ যাব পাৰে। তো সেই জিনটোৰ লগত যি খাল খলনি হয়, সেইবিলাকে সাধাৰণতে মিউটেশন বুলি কোৱা হয়। As you will learn in chapter 5, one DNA helix runs continuously from one end to the other and it's chromatin in a highly supercoiled form. Therefore, loss, deletions or gain, দেখিছানে? Loss, deletions or gain, insertion and duplication of a segment of DNA results in alternation in chromosomes. Since genes are known to be located on the chromosomes, alternation in chromosomes results in abnormalities or aberrations. Chromosomal aberrations are commonly observed in cancer cells. সাধাৰণতে মিউটেশনছ বিলাক বেছিকৈ ক্যান্সাৰ সেলত হোৱা দেখা পোৱা যায়। In addition to the above, mutation is also arise due to changes in a single base pair of DNA. This is known as the point mutation. In addition to above, mutation also arise due to change in single base pair of DNA.
change in single base pair of DNA. This is known as point mutation. Point mutation বুলি কোৱা হয়. A classical example of such a mutation is sickle cell anemia. So sickle cell anemia is a point mutation. ঠিক আছে? Deletions and insertion of base pairs of DNA causes frame shift mutations. Deletion and insertion of a base pair of DNA causes a frame shift mutation. So, our different types of mutation ase. The mechanism of mutation is beyond the scope of discussion at this level. However, there are many chemical and physical factors that induce mutations. These are referred to as mutagens. Mutagens. UV radiations can cause mutation in organisms. It is a mutagen. So, আমি গম পালো যে UV radiation এটা mutagen. তো mutation topic টোৰ পৰা তোমালোকৰ 3 marks question এটা আহিব পাৰে, নহলে 2 marks question এটা আহিব পাৰে। আৰু বিশেষকে give a brief description about mutation বুলি ক'লে তোমালোকে যদি ইমানখিনিও লিখিব পাৰা with the example of UV radiation, তো তোমালোকে 3 marks পাই যাবা। আৰু কেতিয়াবা কি কৰে বোৰ্ডত চমু টুকা বা শৰ্ট নোটছ লিখিবলৈ দিয়ে, শৰ্ট নোটছ বা চমু টুকা লিখিবলৈ দিয়ে, য'ত তোমালোকক মিউটেশনৰ ওপৰত এটা শৰ্ট নোটছ লিখা বুলি দিব পাৰে। গিভ এ শৰ্ট নোট অন মিউটেশন। তো যদি তোমালোকে ইমানখিনিও দিব পাৰা তেতিয়া তোমালোকে 3 মাৰ্কছ সম্পূৰ্ণ পাবলৈ সক্ষম হ'বা। তাৰপিছত এতিয়া আমি জেনেটিক ডিজঅৰ্ডাৰ্ছ পঢ়িম। তো মোষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক অফ দ্য চেপ্টাৰ, মোষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক, most important topic of the chapter বুলি ক'লেও বেয়া নহয়। তো এইটো সকলোতকৈ ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক হয়। তো ইয়াতে এটা কথা তাৰ আগতে আমি চাই লওঁ, symbols used in human pedigree analysis. তো human pedigree analysis কৰিবৰ কাৰণে কেনেকুৱা ধৰণৰ symbols বিলাক ইউজ কৰে সেইবিলাক আমি এবাৰ চাই লওঁ। মেলৰ ক্ষেত্ৰত এটা বক্স থাকিলে ফিমেল চাৰ্কুলাৰ, তোমাৰ ৰম্বোহেড্ৰেল টাইপত sex unspecified affected individuals, এনেকুৱা ধৰণৰ mating between relatives, দুটা লাইন থাকিব, parents above and children below, parents with a male child affected with disease, 5 unaffected offsprings. তো তোমালোকে এইখিনি বস্তু ডায়াগ্ৰামেটিক্যালি ভালকে মনত ৰাখিবা। এতিয়া pedigree analysis, the idea that disorders are inherited has been prevailing in the human society since long. This was based on the heritability of certain characteristic features in families. After the rediscovery of Mendel's work, the practice of analyzing inheritance pattern of the traits in human beings began, since it is evident that the control process that can be performed in pea plant or some other organisms are not possible in case of human beings. Study of the family history about inheritance of a particular trait provides an alternative. Such an analysis of traits in a several of generations of a family is called as the pedigree analysis. So pedigree analysis এ কি কৰে, তোমাৰ কিছুমান বেমাৰ মানে যেনেকে আমাৰ বেমাৰটো দেউতা বা পূৰ্বপুৰুষৰ পৰা চলি আহিছে নেকি, বা জেনেটিক কেনেকুৱা ধৰণৰ বেমাৰ হ'ব পাৰে, তো তোমাৰ পৰিয়ালৰ বেলেগ মানুহৰ আছিলে নেকি আগত, সেই সমস্ত বস্তুবিলাক আমাৰ পেডিগ্ৰী এনালাইচিছৰ পৰা আমি গম পোৱা যায়, আৰু সেইটোকে কোৱা হৈছে পেডিগ্ৰী এনালাইচিছ। ঠিক আছে, তো তাৰপিছত চাবা পেডিগ্ৰী এনালাইচিছৰ এইখিনি বস্তু তোমালোকে পঢ়ি ল'বা। মেণ্ডেলিয়ান ডিজঅৰ্ডাৰ্ছ, most important topic, most very very important topic, most important topic। যিমানখিনি প্ৰশ্ন আহিব ইয়াৰ পৰাই আহিব। all the questions মানে maximum questions বিলাক ইয়াৰ পৰাই আহিব, কিন্তু maximum number of questions Mendelian disorders ৰ পৰাই আহিব, maximum numbers of questions Mendelian disorders ৰ পৰা আহিব। Broadly, genetic disorders may be grouped into two categories: Mendelian disorders and chromosomal disorders. Mendelian disorders are mainly determined by alternation or mutation in the single gene. These disorders are transmitted to the offspring on the same lines as we have studied in the principle of inheritance. The pattern of inheritance of such Mendelian disorders can be traced in a family by the pedigree analysis. Most common and prevalent Mendelian disorders are hemophilia, Mendelian disorders, আমাক প্ৰথমত আমি পালো হেমোফিলিয়া, হেমোফিলিয়া।
2 নম্বৰত আমি পালো cystic fibrosis, cystic fibrosis. 3 নম্বৰত আমি পালো sickle cell anemia, sickle cell anemia. 4 নম্বৰত আমি পালো color blindness, color blindness. 5 নম্বৰত আমাক দিলে ফিনাইল কিটনুৰিয়া, ফিনাইল কিটনুৰিয়া. 6 নম্বৰত আমাক দিলে thalassemia, thalassemia. Phenyl color blindness, phenylketonuria, thalassemia. It is important to mention here that such Mendelian disorders may be dominant or recessive. By pedigree analysis, one can easily understand whether the trait in the question or dominant. So, pedigree analysis or সহায়ত তোমালোকে গম পাবা যে এটো বেমাৰটো dominant জিনৰ কাৰণে হৈছে নে recessive জিনৰ কাৰণে হৈছে তো সেই কথাটোৱে কৈছে. Similarly, the trait may also be linked to the sex chromosome আৰু সেই বেমাৰটো sex chromosomeৰ লগত জড়িত হয় নে নহয়. তেনেকে similarly the trait may also be linked to the sex chromosome as in case of hemophilia. হেমোফিলিয়াৰ ক্ষেত্ৰত বেমাৰটো sex chromosomeৰ লগত জড়িত হয় সেইটো তোমালোকে পেডিগ্ৰী এনালাইসিসৰ পৰা খুব ধুনীয়াকে খুব সোনকালে তোমালোকে বুজিব পাৰিবা বা গম পাবা ঠিক আছে. It is evident that the X-linked recessive trait shows transmission from carrier female to male progeny. A representative pedigree is shown in figure 4.14 for dominant and recessive traits. Discuss with your teacher and design pedigrees for characters linked to both autosomes and sex chromosomes. এতিয়া তোমালোকে এটা বস্তু মনত ৰাখিবা অটোজোমেল ডমিনেন্ট এই পেডিগ্ৰীটো তোমালোকে কিবা প্ৰকাৰে হলেও এই পেডিগ্ৰীটো মনত ৰখাব চেষ্টা কৰিবা দৰকাৰ হলে মুখস্থ কৰিবা কিয় কৈছো কেতিয়াবা এই পেডিগ্ৰীটো তোমালোকৰ কোৱেশ্চন পেপাৰত দি দিব সুধিব যে এইটো অটোজোমেল ডমিনেন্ট ট্ৰেইট হয় নে ৰেসেসিভ ট্ৰেইট হয় ঠিক আছে তো অটোজোমেল ডমিনেন্ট ট্ৰেইট অটোজোমেল ডমিনেন্ট ট্ৰেইট হয় আৰু মাইটনিক ডিস্ট্ৰফি বেমাৰটো আমাৰ হৈ গ'ল মাইটনিক ডিস্ট্ৰফি তো বেমাৰটো হৈ গ'ল মাইটনিক ডিস্ট্ৰফি অটোজোমেল ডমিনেন্ট ট্ৰেইট মাইটনিক ডিস্ট্ৰফি তো এই বস্তুটো তোমালোকে মনত ৰাখিবা যেনে তেনে হলেও ৰাখিবা ঠিক আছে আৰু এই ডায়াগ্ৰামটো মনত ৰাখিবা দুইটাই ৰাখিবা তো এইটো আমাৰ হৈ গ'ল autosomal recessive trait sickle cell anemia মনত ৰাখিবা তো আমাক দুটাই দিছে এনসিআরটিৰ উদাহৰণ আমাৰ দুটাই দিছে এটাত দিছে autosomal dominant traitৰ myotonic dystrophy বুলি এটা বেমাৰ হয় আৰু autosomal recessive traitৰ কাৰণে sickle cell anemia বুলি আমাক দিছে এতিয়া আমি এটা এটাকৈ বেমাৰ খুব ধুনীয়াকৈ আমাৰ এনসিআরটিত কেনেকুৱা ধৰণৰ মেনশন কৰি দিছে সেইখিনি চাম তো মেন্ডেলিয়ান ডিসঅৰ্ডাৰ আৰু জেনেটিক ডিসঅৰ্ডাৰ্ছত ওভাৰঅল জেনেটিক ডিসঅৰ্ডাৰ্ছৰ মেন্ডেলিয়ান ডিসঅৰ্ডাৰ যিটো টপিক ইয়াৰ পৰা তোমালোকৰ 2 মাৰ্কস 3 মাৰ্কস আৰু 5 মাৰ্কস এই তিনিটা প্যাটাৰ্নৰে কোৱেশ্চন আহিব পাৰে 2 3 মাৰ্কস 2 3 and 5 marks questions 2 3 and 5 তিনিটা প্যাটাৰ্ন কোৱেশ্চনো আহিব পাৰে ইভেন 1 marks কোৱেশ্চনো তোমালোকৰ দিব পাৰে 2 marks দিব পাৰে 1 marks দিব পাৰে 3 marks দিব পাৰে ইভেন 5 marksৰ কোৱেশ্চনো দিব পাৰে যেহেতু জেনেটিক্সৰ প্ৰথম চেপ্টাৰটোৰ পৰা প্ৰিন্সিপলছ অফ ইনহেৰিটেন্স এণ্ড ভেৰিয়েচন মনত ৰাখিবা প্ৰিন্সিপলছ অফ ইনহেৰিটেন্স এণ্ড ভেৰিয়েচন প্ৰিন্সিপলছ অফ ইনহেৰিটেন্স এণ্ড ভেৰিয়েচনৰ ভিতৰত most important বুলি কৈছো টপিক হৈ গ'ল মেন্ডেলিয়ান ডিসঅৰ্ডাৰ আহিবই আহিব তো আমি এটা এটাকে চাবলৈ চেষ্টা কৰো প্ৰথম আমি চাম কালাৰ ব্লাইণ্ডনেছৰ ওপৰত তো আমি প্ৰথম চাম কালাৰ ব্লাইণ্ডনেছৰ ওপৰত চাম কালাৰ ব্লাইণ্ডনেছৰ ওপৰত চাম কালাৰ ব্লাইণ্ডনেছত কি কৈছে চাবা it is a sex-linked recessive disorder due to defect in either red or green cone of
eye, resulting in failure to discriminate between red and green color. হয়তো তোমালোকে এইখিনিলৈকে বুজি পাইছা। This defect is due to the mutation in certain genes present in X chromosome. জিনত মিউটেশন হোৱাৰ কাৰণে হৈছে আৰু ক'ত X ক্ৰমোজমত থকা জিনত, ঠিক আছে? It occurs in about 8% of females, 8%, sorry, 8% of males, 8% মেলত হয়, and only about 0.4% of females, মানে কালাৰ ব্লাইণ্ডনেছটো সাধাৰণতে 8%, মানে 8% মেলৰ মতা মানুহৰ ক্ষেত্ৰত হয় আৰু ফিমেলৰ ক্ষেত্ৰত কিমান হয় বুলি কৈছে 0.4% হয় বুলি কৈছে। This is because the genes that lead to red green color blindness are on the X chromosome. Males have only one X chromosomes and females have two. The son of a woman who carries the gene has a 50% chances of being color blind. কি কৈছে চাবা? The son of a woman, এগৰাকী মানুহৰ পুতেকটোৰ কথা কৈছে যিগৰাকী মাকে যদি কেৰি কৰে জিন, has a 50% chances of being color blind. The mother is not herself colorblind because the gene is recessive. That means that is effect is suppressed by her matching dominant normal gene. A daughter will not normally be colorblind. এই লাইনটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, মনত ৰাখিবা। A daughter will not normally be colorblind unless her mother is a carrier and her father is a colorblind. মানে এগৰাকী ছোৱালী কেতিয়াও কালাৰ ব্লাইণ্ড নহয় যেতিয়ালৈকে তাইৰ মাক বেমাৰটোৰ কেৰিয়াৰ হ'ব লাগিব আৰু দেউতাক এজন কালাৰ ব্লাইণ্ড মানুহ হ'ব লাগিব, তেতিয়াহে কি হ'ব বুলি কৈছে এগৰাকী ছোৱালী কালাৰ ব্লাইণ্ড হোৱাৰ সম্ভাৱনা থাকে। আৰু কালাৰ ব্লাইণ্ডৰ ক্ষেত্ৰত কি বুলি কৈছে ছোৱালীৰ পাৰ্চেণ্টেজটো আমাক কম বুলি কৈছে 0.4%, আৰু মতা মানুহৰ ক্ষেত্ৰত 8% বুলি কৈছে, ঠিক আছে? তো ইয়াতে যিখিনি বহুত ভিতৰুৱা কথা যিখিনি আমাৰ তোমালোকে ভৱিষ্যতে পঢ়িব পাৰিবা, যদি বটানী লৈ পঢ়া বা জুলজি লৈ পঢ়া, এইবিলাক কথা জানিব পাৰিবা ভৱিষ্যতত গৈ ফাৰ্ডাৰ ষ্টাডি কৰিলে। তাতে বহুতখিনি ক্ৰছৰ কথা আহি যায়, এক্স চি এক্স এক্স চি এক্স এক্স চি ৱাই, এনেকুৱা কিছুমান বস্তু আহিব যিবিলাক তোমালোকে ক্ৰছ কৰি দেখাব লাগিব, কিন্তু আমি সিমানখিনিলৈকে এতিয়া নাযাওঁ কাৰণ তোমালোকৰ বৰ্ডৰ পৰীক্ষাৰ কাৰণে সময় বহুত কম আছে আৰু তোমালোকে NCERT বাহিৰত ইমানখিনি ষ্টাডি কৰিব কোনো দৰকাৰ নাই, জাষ্ট বুজিবলৈ চেষ্টা কৰা। আৰু যিখিনি মই এটা কথাই ক'ম, যদি কিবা এটা বস্তু বুজিও পোৱা নাই, এতিয়া বুজি পঢ়ি থাকিবলৈ তোমালোকৰ হাতত কিন্তু সময় বহুত কম আছে। যদি বুজি পোৱা নাই বস্তুটো পাৰিলে কিবাকে যদি মনতো ৰাখিব পাৰা, তেনেকুৱা ধৰণে পঢ়ি যোৱা, কাৰণ ইন ফিউচাৰ ফাৰ্ডাৰ ষ্টাডি কৰিলে তোমালোকে বুজি খুব ধুনীয়াকে পঢ়ি থাকিব পাৰিবা, ঠিক আছে? তো কালাৰ ব্লাইণ্ড মই আকৌ এবাৰ পঢ়ি দিছো, চাবা। It is a sex-linked recessive disorder due to the defect in either red or green cone of eye, resulting in failure to discriminate between red and green color. This defect is due to mutation in a certain genes present in X chromosome. It occurs in about 8% of the males and only about 0.4% of females. This is because the genes that led to the red-green color blindness are on the X chromosome. Males have only one X chromosome and females have two. The son of a woman who carries the gene has a 50% chance of being colorblind. The mother is not herself colorblind because the gene is recessive. That means that is its effect is suppressed by her matching dominant normal gene. A daughter will not normally be colorblind unless her mother is carrier and her father is a colorblind. Next, I mean some hemophilia. Hemophilia. I mean next some hemophilia report. Hemophilia. Hemophilia saba. The sex-linked recessive disease which shows its transmission from unaffected carrier female to some of the male progeny has been widely studied. In this disease, a single protein that is a part of the cascade of proteins involved in the clotting of blood is affected. কি কৈছে চাবা? This sex-linked recessive disease, hemophilia, is a sex-linked recessive disease which shows its transmission, from unaffected carrier female to some of the male progeny has been widely studied.
In this disease, a single protein that is a part of the cascade of proteins, a single protein that is a part of cascade of proteins involved in the clotting of blood is affected. Due to this, in an affected individual, a simple cut will result in non-stop bleeding. যদি আপোনালোকৰ বা তোমালোকৰ সৰুকে অকমান কাট খাই ন তেজ ওলাই থাকিব, তেজটো কেতিয়াও বন্ধই নহব, ওলাই থাকিব তেজ, ওলাই থাকিব, ওলাই থাকিব, তেজ বন্ধই নহব। আৰু তেনেকুৱা ধৰণৰ বেমাৰটোৰ নামেই হৈছে আমাৰ কি হিমোফিলিয়া। মই আকৌ এবাৰ কৈছো, যদি তোমালোকৰ হাত বা ভৰি কাটিছে বা দুখ পাইছা, তেজ ওলাই থাকিব, ওলাই থাকিব, ওলাই থাকিব। তো সেইটো কথাই কৈছে। আৰু আমাৰ সেই ব্লাডৰ যিটো কেস্কেড প্ৰটিন, যিটো আমাৰ ব্লাড ক্লটিং, আমাৰ ব্লাডটো যেতিয়া কাট খাই বা দুখ পাওঁ, তেজ যেতিয়া ওলাই আৰু ঘপককৈ যেতিয়া অকমান 30 ছেকেণ্ড 10 ছেকেণ্ডৰ পিছত যেতিয়া ব্লাডটো আমাৰ শুকাই যায় বা ক্লট হৈ যায়, তো সেই যিটো আমাৰ প্ৰটিনৰ লগত যিটো সম্বন্ধ, যিটো আমাৰ চাইকেল আছে, যিটো কেস্কেড প্ৰটিন মেকানিজম, সেই মেকানিজমটো এফেক্ট কৰে বুলি কৈছে। আৰু তাতে কি বুলি কৈছে, ব্লাড ক্লটিং হোৱাত এফেক্টেড কৰে বুলি কৈছে। আৰু due to this, in an affected individual, a simple cut will result in non-stop bleeding. The heterozygous female carrier for hemophilia may transit the disease to sons. The possibility of a female becoming a hemophilic is extremely rare because mother of such a female has to be at least carrier and the father should be hemophilic. কি বুলি কৈছে চাবা, due to this, in an affected individual, a simple cut will result in non-stop bleeding. The heterozygous female carrier for hemophilia may transit the disease to sons. Heterozygous, যদি মাকগৰাকী কেৰিয়াৰ হয়, তেতিয়া কি হ'ব, সেই বেমাৰটো পুতেকলৈ বিয়পি আহিব বুলি কৈছে। ঠিক আছে? The possibility of a female becoming hemophilic is extremely rare. এগৰাকী মানে মহিলাৰ বা ফিমেলৰ হিমোফিলিক বেমাৰটো হোৱাৰ চান্সেছ বহুত বেছি কম বুলি কৈছে। Such a female has to be at least carrier and the father should be hemophilic. But যদি মাকগৰাকী কেৰিয়াৰ হয় আৰু মানুহজন বা দেউতাক, যদি মাক কেৰিয়াৰ হয়, যদি দেউতাক হেমোফিলিক পেচেণ্ট হয়, তেতিয়া কি হ'ব পাৰে বুলি কৈছে, জীয়েক হ'ব পাৰে বুলি কৈছে। ঠিক আছে? The family pedigree of Queen Victoria. Queen Victoriaৰ family pedigree টো যদি চাবলৈ যায়, shows a number of hemophilic descendants as she was a carrier of the disease. মই তোমালোকক ক'ব বিচাৰিছো, কুইন ভিক্টোৰিয়াৰ 9টা সন্তান আছিল, কিন্তু 9টা সন্তানৰ এটাও বচা নাছিল। কাৰণ তেওঁলোক কুইন ভিক্টোৰিয়াৰ কি আছিলে, হেমোফিলিয়া আছিল। আৰু ফলত প্ৰত্যেক কেইজনৰ হেমোফিলিয়া হৈছিল। আৰু যদি তোমাৰ অকমান সৰুকে কাটমাৰ্কো হয়, ব্লাড ওলাই থাকিব, ব্লাড ষ্টপ নহয়, ফলত কি হ'ব, মৃত্যুবৰণ হ'ব। তো কুইন ভিক্টোৰিয়াৰ 9টা সন্তানৰ এটাও বচা নাছিল। সেইটো আমাক এনচিইআৰটিটো মেনশ্যন কৰি দিছে। তাৰপিছত আমাক চাম এতিয়া আমি চিকেল চেল এনিমিয়া। আমি এতিয়া চাম চিকেল চেল এনিমিয়া। ঠিক আছে? তো চিকেল চেল এনিমিয়াটো তোমালোকে চাবা। This is an autosomal linked recessive trait that can be transmitted from parents to offspring when both partners and carriers for a gene heterozygous. This disease is controlled by a single pair of allele HBA and HBS. Out of the 3 possible genotypes, only homozygous individuals for HBS, HBSS, HBS shows the disease phenotype. তো তোমালোকে এই চিকেল চেল এনিমিয়াটো খুব ধুনীয়াকৈ পঢ়িবা। এইটোৰ পৰা বেছি প্ৰশ্ন আহে। কি কৈছে, the defect is caused by the substitution of glutamic acid by valine. Substitution of glutamic acid by valine at the 6th position of the beta globin chain of the hemoglobin molecule. The substitution of amino acid in the globin protein results due to the single base substitution at the 6th codon of the beta globin gene from GAG to GUG. The mutant hemoglobin molecules undergoes polymerizations under low oxygen tension, causing the changes in the shape of the RBC from biconcave disc to elongated sickle cell structure. So sickle cell anemia তোমালোকে ভালকে চাবা। ফিনাইল কিটোনুৰিয়া, থ্যালাসেমিয়া, থ্যালাসেমিয়া, ফিনাইল কিটোনুৰিয়া তোমালোকে নিজৰ ফালৰ পৰা অকমান পাৰিলে চেষ্টা কৰি চাবা, যেহেতু বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয়। মই ওপৰৰ পৰা এটা ৰিডিং মাৰি যাম, মই ভালকে ডেপথত গৈ নাথাকো, তোমালোকে নিজৰ ফালৰ পৰা চাবা। আমাৰ ক্ৰমোজোমেল ডিসঅৰ্ডাৰ তিনটা আমি বহুত ভালকে চাব লাগিব। ঠিক আছে? ফিনাইল কিটোনুৰিয়াটো মই আকৌ ক'ব বিচাৰিছো চাবা। This inborn, এইটো inborn error হয়। This inborn error of metabolism is also inherited as the autosomal recessive trait. The affected individual lacks an enzyme that converts the amino acid phenylalanine into tyrosine
As a result of this, phenylalanine is accumulated and converted into phenylpyruvic acid and other derivatives. Accumulation of this in brain results in mental retardation. These are also excreted through urine because of its poor absorption by kidney. Thalassemia. This is also an autosome linked recessive blood disease. Thalassemia is also an autosome-linked recessive blood disease transmitted from parents to offspring when both the partners are unaffected. Carrier for the gene. মানে parents কেতিয়াও affected নাথাকে but carrier হ'ব লাগিব ঠিক আছে the defect could be due to either mutation or deletion which ultimately results in reduced rate of synthesis of one of the globin chains, alpha and beta chains, globin chain that makes up hemoglobin. This causes the formation of abnormal hemoglobin molecules resulting in anemia, which is characteristic of diseases. Thalassemia can be classified according to which chain of the hemoglobin molecule is affected. In a thalassemia, production of alpha globin chain is affected, while in beta thalassemia, production of beta globin chain is affected. Alpha thalassemia is controlled by two closely linked genes, HbA, HbB, HbA1 and HbA2. Thalassemia তোমালোকৰ কি হৈছিলে হলে HbA1 আৰু HbA2 ঠিক আছে তো মনত ৰাখিবা The more genes affected, the less alpha globin molecules produced, while beta thalassemia is controlled by the single. It was important হৈ চাবা thalassemia আমি দুটা কথা গম পালো যে thalassemia alpha thalassemia and beta thalassemia. তো আমাক কৈছে that thalassemia can be classified according to which strain of the hemoglobin molecule is affected. In alpha thalassemia, production of a globin chain is affected, while in beta thalassemia, production of beta globin chain is affected. Alpha thalassemia is controlled by two closely linked genes, HbA1 and HbA2 on chromosome 16 of each parent, and it is observed due to mutation or deletion of one or more of the four genes. The more genes affected, the less alpha globin molecules produced. While beta thalassemia is controlled by a single gene, HBB, on chromosome 11 of each parent, and occurs due to the mutation of one or both the genes. Thalassemia differs from sickle cell anemia in that former is quantitative problem of synthesizing too few globin molecules, while the latter is qualitative problem. Eta quantitative problem or eta qualitative. Eta tomar HbA 11 number of chromosome or eta 16 number of chromosome jikhini bostu tumalke bhalke eta notes bonai loba. ঠিক আছে তো আমি মেন্ডেলিয়ান ডিজৰ্ডাৰৰ ভিতৰত আমি পালো কালাৰ ব্লাইণ্ডনেছ হেমোফিলিয়া cystic fibrosis, sickle cell anemia, color blindness, phenylketonuria আৰু thalassemia. ঠিক আছে তো আমি color blindness ৰ কথা পঢ়িলো আমি হেমোফিলিয়াৰ কথা পঢ়িলো আমি sickle cell anemia ৰ কথা পঢ়িলো আমি phenylketonuria ৰ কথা পঢ়িলো আমি thalassemia ৰ কথা পঢ়িলো এতিয়া এই ডিজিজ বিলাকৰ পৰা তোমাৰ প্ৰত্যেকটো ডিজিজৰ হয়তো শৰ্ট নোটছ 2 মাৰ্কৰ দিব পাৰে 3 মাৰ্কৰ দিব পাৰে নহলে দুটা বা তিনিটা একেলগে দি দিব 5 মাৰ্কস কৰি দিব পাৰে তো তোমালোকে এইখিনি বস্তু ভালকে পঢ়ি প্ৰিপেয়াৰ হোৱা যাতে এটা শৰ্ট নোটছ খুব ধুনীয়াকে লিখিব পাৰা প্ৰথম যেনেকে লিখিবা অটোজোমেল ৰেসেসিভ হয় নে অটোজোমেল ডমিনেন্ট হয় কোনবিলাক জিন ৰেসপন্সিবল হয় তাৰ পিছত কি হয় খালখলনি কি হয় ডিলিশন হয় নে তোমাৰ এডিশন হয় বা সাবস্টিটিউশন হয় ঠিক আছে বা তোমাৰ শিফট মিউটেশন হয় নে কি হয় ফ্রেম শিফট মিউটেশন হয় নে যে পয়েন্ট মিউটেশন হয় তেনেকে পয়েন্ট ওয়াইজ লিখিবা নেক্সট তোমালোকে লিখিব লাগিব যে কিবা এটা যে মিউটেশন হৈছে মিউটেশনৰ ফলত কি খালখলনি হৈছে তেনেকে আমি পাইছিলো যে যেটা আমি কি পাইছিলো substitution of glutamic acid by valine পাইছিলো at the 6th position of the beta globin chain তো তেনেকুৱা কি খালখলনি হয় সেইটো আমি লিখিব লাগিব সেইখিনি বস্তু তোমালোকে তেনেকে যদি এটা নোটস বনাই লিখা খুব ধুনীয়াকে তোমালোকে ফুল মাৰ্কস পাবলৈ কিন্তু সক্ষম হ'বা যদি সেই কথাখিনি মানি চলা তাৰ পিছত চাবা এতিয়া আমি নেক্সট চাম ক্ৰোমোজোমেল ডিসঅৰ্ডাৰ্স ক্ৰোমোজোমেল ডিসঅৰ্ডাৰ্স ইয়াতে আমাৰ দুটা বস্তুৰ কথা কৈছে এনিউপ্লইডি এণ্ড পলিউপ্লইডি The chromosomal disorders, on the other hand, are caused due to absence or excess of abnormal arrangement of one or more chromosomes. দেখিছানে? Failure of segregation of chromatids during cell division,
cycle results in gain or loss of a chromosome called aneuploidy. For example, Down syndrome. So আমাৰ aneuploidy আৰু polyploidy কথা ক'লে আৰু chromosomal disorder ক্ষেত্ৰত আমাৰ তিনিটা আহে, আমি তিনিটা এইটো পেজতে চাই দিম, ঠিক আছে? মই এবাৰ ইয়াতে লিখি দিব বিচাৰিছো, এইটো পেজৰ পৰা আমি গুচি আহিছো, তথাপি আমি এটা ৰিডিং মাৰি আহো দিয়া, যেই কি নহওক চাবা। The chromosomal disorders, on the other hand, are caused due to absence or excess of abnormal arrangement of one or more chromosomes. Failure of segregation of chromatids during cell division cycles results in the gain or loss of a chromosome called aneuploidy. For example, Down syndrome results in the gain of extra copy of chromosomes. So Down syndrome ki hoy eta extra copy of chromosomes ki hoy boli koise addition hoy, that means gain hoy boli koise. Tar pisot chaba Down syndrome. Similarly, the Turner syndrome results due to the loss of X chromosome, or Turner syndrome or X chromosome loss hoy. Failure of cytokinesis after the telophase stage of the cell division results in an increase in a whole set of chromosomes in an organism, and this phenomenon is known as the polyploidy বুলি কৈছে। তো আমাক aneuploidy আৰু polyploidy দুটা কথা আমাক ক'লে, aneuploidy আৰু polyploidy দুটা কথা আমাক ক'লে। তাৰ পিছত কৈছে চাবা, the total number of chromosomes in a normal human cell is 46, 23 pairs হয়, এইটো সকলোৱে গম পায়। Out of these 22 pairs are autosomes, 22 pairs are autosome, ঠিক আছে? Only one pair of the chromosomes are sex chromosome, আৰু one pair কি হৈছে আমাৰ sex chromosome বুলি কৈছে, ঠিক আছে? তাৰ পিছত চোৱা, sometimes, though rarely, either an additional copy of chromosomes may be included in an individual, or an individual may lack one of any one pair of the chromosomes. These situations are known as trisomy or monosomy of a chromosome, respectively. Such a situation leads to very serious consequences in the individual. Down syndrome, Turner syndrome, Klinefelter syndromes are common examples of chromosomal disorders. কি বুলি ক'লে, এইকেইটা বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট। যদি তোমালোকে ক্ৰমোজোমেল ডিজৰ্ডাৰৰ ভিতৰত চাবলৈ যোৱা, ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট, মোৰ দেন মেণ্ডেলিয়ান ডিজৰ্ডাৰ। ক্ৰমোজোমেল ডিজৰ্ডাৰ, ইয়াতে আমি কি কি পাম? ডাউন চিনড্ৰম, ডাউন চিনড্ৰম। 2 নম্বৰ আমি পালো লিনফেল্টাৰ, কে সাইলেন্ট, লিনফেল্টাৰ চিনড্ৰম। তাৰপিছত আমি 3 নম্বৰত আহিলে টাৰ্নাৰ চিনড্ৰম। ভেৰি মাছ ইম্পৰ্টেণ্ট। ইয়াতে তোমালোকে বুজি পোৱা নোপোৱা মই নাজানো, তোমালোকে মই বুজাবলৈ চেষ্টা কৰিম, কিন্তু যদি কোনোবাই বুজি পোৱা নাই বোলে, সময় নাই, তোমালোকে এনচিইআৰটিত যিমানখিনি লাইন আছে সম্পূৰ্ণ লাইনখিনি মুখস্থ কৰি থব লাগিব, কাৰণ 3 মাৰ্কছ প্ৰশ্ন আহিবই আহিব। আমাৰ পৰীক্ষাত আহিছিলে তোমাৰ ডাউন চিনড্ৰমৰ কথা আহিছিলে, গিভ এ শৰ্ট নোট অন ডাউন চিনড্ৰম, 3 মাৰ্কছ কুৱেশ্যন। তোমালোকে হয়তো টাৰ্নাৰ চিনড্ৰম পাই যাব পাৰা বা লিনফেল্টাৰ চিনড্ৰম পাই যাব পাৰা, ক'ব নোৱাৰা। তো বুজি পোৱা নোপোৱা পিছত কথা, কিন্তু তোমালোকে এটলিষ্ট এনচিইআৰটিত যিমানখিনি বস্তু আছে, বিশেষকে মেণ্ডেলিয়ান ডিজৰ্ডাৰ্ছ আৰু ক্ৰমোজোমেল ডিজৰ্ডাৰ্ছ, গোটেইখিনি বস্তু সম্পূৰ্ণ জানিবই লাগিব। এতিয়া চোৱা, ডাউন চিনড্ৰমৰ কথা চাবা। The cause of this genetic disorder is the presence of an additional copy of the chromosome number 21. So additional copy of chromosome add hoy 21 number, যেটো কোৱা হয় trisomy of 21. This disorder was first described by Langdon Down. তেওঁৰ নামৰ পৰাই বেমাৰটোৰ নাম ডাউন চিনড্ৰম হৈছে। This disorder was first described by Langdon Down 1866. The affected individual is short statured with small round head. Short statured হ'ব মানে with small round head, মূৰটো সৰু হ'ব, ব্ৰেইনটো সৰু হ'ব, ঘূৰণীয়া হ'ব বেছি। তাৰপিছত কি কৈছে চাবা, furrowed tongue and partially open mouth, তোমাৰ জিভাখন বেছিভাগ সময় ওলাই থাকিব, এলাউডিৰ নিচিনা পৰি থাকিব পাৰে, ঠিক আছে? furrowed tongue and partially open mouth. Palms is broad and characteristic of palm crease. তো পামখন তোমাৰ কি হ'ব? ব্ৰড হ'ব আৰু characteristic palm crease হ'ব। Physical, psychomotor and mental development is retarded. Very very important.
Down syndrome, the cause of this genetic disorder is the presence of an additional copy of chromosome number 21 which is known as trisomy. তোমালোকক সুধিব পাৰে যদি সুধে কোনটো বেমাৰত ট্ৰাইজমি হয় তোমালোকে ক'ব পাৰিব লাগিব যে ডাউন চিনড্ৰোমত ট্ৰাইজমি হয় ঠিক আছে so down syndrome is directly linked with trisomy additional of extra chromosome in 21 number of chromosome ঠিক আছে additional copy of chromosomes with or number 21 ঠিক আছে this disorder was first described by Langdon Down in 1866 the affected individual is short statured with small round head furrowed tongue and partially open mouth palm is broad with characteristic palm crease physical or psychomotor and mental development is retarded Klinefelter syndrome next one Klinefelter syndrome this genetic disorder is also caused due to the presence of an additional copy of X chromosomes resulting into a karyotype of 47XXY. Such an individual has overall masculine development, however, the feminine development of breast, that is gynecomastia. Gynecomastia মানে কি হয় কিছুমান মেলৰ বা লৰাৰ ক্ষেত্ৰত কি হয় আমাৰ যেটো আমাৰ নিপল হয় বা আমাৰ যেটো আমাৰ এই অংশখিনি হয় তোমালোকে হয়তো ফটো দেখা পাইছা এইটো দেখিছানে এটো এটা লৰা হয় কিন্তু তেওঁৰ ছোৱালীৰ দৰে ডেভেলপমেন্ট অফ ব্ৰেষ্ট হোৱা নিচিনা দেখা পোৱা যায় হেতুকে কি বুলি কোৱা হয় গাইনিকোমাষ্টিয়া বুলি কোৱা হয় শব্দটোতে তোমালোকে গম পাইছা গাইনিকোমাষ্টিয়া তো Klinefelter syndrome this genetic disorder এটো এটা genetic disorder হয় which is also caused due to the presence of additional copy of X chromosome আৰু হেতুকে তোমালোকে শৰ্টলি কি বুলি ক'ব পাৰা karyotype 47,XXY যদি এনেকুৱা ধৰণে আহে 47,XXY তেতিয়া তোমালোকে কি কৰিব লাগিব গম পাবা যে Klinefelter syndrome হয় ঠিক আছে আৰু তাতে তোমালোকে এই যিখিনি characteristic features এখিনি লিখিব লাগিব যে such individual has overall masculine development however the feminine development of breast that is gynecomastia is also expressed such individuals are sterile আৰু তেনেকুৱা ধৰণৰ মানুহবিলাক সাধাৰণতে কি হয় sterile হয় বুলি কৈছে ঠিক আছে তো তোমালোকে ডায়াগ্ৰামটোতে ভালকে চাব পাৰা tall stature with feminine character মানে লৰা হয় বাট ছোৱালীৰ দৰে ডেভেলপমেন্ট অফ ব্ৰেষ্ট হোৱা দেখা পোৱা যায় আৰু হেতুকে কি বুলি কৈছে গাইনেকোমাষ্টিয়া হয় আৰু হেতু তোমাৰ Klinefelter syndrome বুলি আমাক কৈছে ঠিক আছে তো মই আশা কৰিছো Klinefelter syndrome বুলি কলে তোমালোকে ভালকে নোটটো লিখিব পাৰিবা আমাৰ লাষ্ট ডিজিজটো চোৱা Turner syndrome Such a disorder is caused due to the absence of one of the X chromosome that is 45 with XO. So আমি already অলপ আগত চালো যে total 23 pairs of chromosome ভিতৰত 22 pairs সকলোৰে same থাকে লৰা হক ছোৱালী হক that is known as autosome আৰু one pair is known as the sex chromosome মেলৰ ক্ষেত্ৰত XY আৰু ফিমেলৰ ক্ষেত্ৰত XX এতিয়া আমাৰ ঘটনা কি হৈছে চোৱা such disorders Turner syndrome নিচিনা বেমাৰত কি হৈছে This disorder is caused due to the absence of one X chromosome. So, এটা X chromosome নাথাকিলে এনেকুৱা ধৰণৰ ডিজিজ হ'ব পাৰে যেটোক ডিনোট কৰিছে 45 plus XO 45 plus XO বুলি তোমালোকে যদি পোৱা তেতিয়া গম পাবা যে হেতু Turner syndrome বেমাৰটোৰ কথা কৈছে Such females are sterile তেনেকুৱা ধৰণৰ মহিলাও sterile হয় as ovaries are rudimentary besides other features including lack of other secondary sexual characters mo to yet ki boli koise secondary sexual characters ot tomar deformities khal kholoni kisuman dekha poa jay kionu tate eta X chromosome na thake 45 plus XO type aru hetuke ki boli koise Turner syndrome boli koise to yata eta diagram dekhaise short stature and underdeveloped feminine character to তোমালোকে কব পাৰা যে এগৰাকী ছোৱালী যদি চুটি চাপৰ হয় আৰু যিখিনি ছোৱালীৰ ক্যাৰেক্টাৰিস্টিক ফিচাৰ্স থাকিব লাগে সেইখিনি যদি নাথাকে তুমি কব পাৰা যে সেই ছোৱালীজনী পাৰ্টিকুলাৰ ফিমেল হয়তো টাৰ্নাৰ সিনড্ৰোমত ভুগিব পাৰে তো আশা কৰিছো ডাউন সিনড্ৰোম Klinefelter syndrome টাৰ্নাৰ সিনড্ৰোম তোমালোকে বুজি পাইছা সকলে বুজি পাইছা তো এই চেপ্টাৰটো জেনেটিক চেপ্টাৰটো আমাৰ ইতিমধ্যে ইমানতে সামৰণি পৰিছে তো মই এটাই কথা তোমালোকক শেষত ক'ব বিচাৰিছো যে সম্পূৰ্ণ চেপ্টাৰটোত প্ৰথম পাৰ্ট বিলাক ইমান এটা বেছি ইম্পৰ্টেন্ট নহয় সকলোতকৈ বেছি ইম্পৰ্টেন্ট পাৰ্টটো হ'ল আমাৰ মেন্ডেলিয়ান ডিসঅৰ্ডাৰ্স আৰু আমাৰ আহি গল তোমাৰ ক্ৰোমোজোমেল ডিসঅৰ্ডাৰ্স তোমালোকৰ প্ৰশ্ন আহিলে ইয়াৰ পৰা আহিব তো মই আশা কৰিছো তোমালোকে ভালকে বুজি পাইছা আৰু মই যিমানখিনি কৈছো তেনেকে মানি চলিবলৈ চেষ্টা কৰা ভালকে পঢ়া পৰীক্ষালৈ বেছি দিন নাই আৰু যদি কিবা কিবি বুজি পোৱা নাই কমেন্ট কৰি জনাবা আৰু যদি ভালকে বুজি পাইছা কমেন্ট কৰি হেতু জনাবা কেনেকুৱা পাইছা বা কিমান ভাল লাগিছে
তো আজিলৈ আমাৰ ইমানখিনিয়ে আছিলে তো আমি নেক্সট ভিডিঅ'ত আমাৰ চেপ্টাৰ নাম্বাৰ 4 প্ৰিন্সিপলছ অফ ইনহেৰিটেন্স এণ্ড ভেৰিয়েশ্যনৰ আমাৰ প্ৰিভিয়াছ ইয়েৰত কেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন আহে কেনেকুৱা ধৰণৰ কুৱেশ্যনছ আহে আমি সেইখিনি বস্তু ভালকে চাম বৰ্ডত কেনেকুৱা 2 মাৰ্কছ 1 মাৰ্কছ 3 মাৰ্কছৰ 5 মাৰ্কছৰ কেনেকুৱা ধৰণৰ কুৱেশ্যন আহে আমি নেক্সট ক্লাছত কুৱেশ্যন ডিছকাছ কৰিম তো আজিলৈ ইমানখিনিয়ে আছিল ধন্যবাদ